Kwraksalo 8 Town Bordowali Constitution ni Ward number 20 ni 15 booth amchaio nogo nogo thangwi chongbarini pirmungo thangkha 8 Town Bordowali achukthaio BJP bodolni batainai Doctor Manik Saha. Bini logio tongkha Montri Ratan Lal Nath, Kisan Morcha ni achukphang Johor Saha tei Mondol achukphang Sanjoy Sahano khobwi kubun ojamarok. Phainai 23rd June salmario khlaijaknai hasteni kaibrwi achukthaio field chongmarini vote naharmung. Aboni bagwi field chongmarino kitingwi habo ongkhorjak joto thwngkwrwng bodolni ojamarok. Tangsalo nomination bwlai yapharnani paithak sal. Aboni bagwi paithakni salo nomination bwlai yapharkha joto thwngkwrwng bodolni batainairok. Nomination yapharmani yagulo kwraksalo 8 Town Bordowali Constitution ni Ward number 20 ni 15 booth amchaio nogo nogo thangwi chongbarini pirmungo thangkha 8 Town Bordowali achukthaio BJP bodolni batainai Doctor Manik Saha. Bini logio tongkha Montri Ratan Lal Nath, Kisan Morcha ni achukphang Johor Saha tei Mondol achukphang Sanjoy Sahano khobwi kubun ojamarok. Haste haphangni swkangmung gwnang samung bwtangno twiwi lukurokno leaflet yapharwi kok pirkha 8 Town Bordowali achukthaio BJP bodolni batainai Doctor Manik Saha. পাচ্ছেন আপনারা 15 নম্বর বুথে, আমাদের যে 20 নম্বর ওয়ার্ডে 15 নম্বর বুথে এসেছি। আমার সাথে আমাদের এডুকেশন মিনিস্টারও আছেন, সমস্ত বুথ প্রেসিডেন্ট থেকে আরম্ভ করে আমাদের পৃষ্ঠা প্রমুখ থেকে আরম্ভ করে সবাই আছে। তো সাড়া তো বুঝতেই পারছেন, আপনি নিজেরাও দেখেছেন কীরকম সাড়া পাচ্ছি। তো আমি নিশ্চিত যে 100 পার্সেন্টের উপরে একটা, গতকালও বলেছি, 100 পার্সেন্টের উপরে যদি কিছু থাকে, আমি এই কেন্দ্রের থেকে অবশ্যই আমি জিতব। একটা লিফলেট মানুষকে বিলি করছেন, সেটার মধ্যে কি রয়েছে, কি? আমাদের সরকারের যেসব কাজগুলো হয়েছে, আমার যে প্রিডেসেসর ছিল বিপ্লব দেবের সরকার, এই ওনার সময়ে যে যে কাজগুলো হয়েছে সেগুলো মানুষের কাছে আমরা দিচ্ছি। A salni nogo nogo thangwi pirmungo 8 Town Bordowali achukthaio BJP bodolni batainai Doctor Manik Sahani logio amchaini lukurokni manjakmani belai mokolo kwlaithotok. একটু সামনে আইন না, সামনে আইন, সামনে আইন, নাইলে আমরা একটু ভারতীয় জনতা পার্টিকে ভোট দেবেন। মনের দিক দিয়ে এবং এরকম লোক আমরা খুব Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum Chinkhorang.